di channel Evo Taman. Gimana nih kabarnya teman-teman? Mudah-mudahan baik-baik saja ya dan selalu dalam lindungannya. Amin. Teman-teman, sekarang Evo mau bikin parodi lagi nih teman-teman. Parodinya Enyak gua sok tahu. Gimana keseruannya? Yuk kita lihat. Let's go. Aku bagus nih. Aku juga tuh. Bagus sudah dong. Wah, main sini aku minjem dong. Nggak boleh. Aku kan nggak bisa main. Aku bisa kok. Aku rusak. Aku ini kamu. Nggak bikin aja namanya kamu. Ya tapi minjem kan aku sekarang boleh nggak? Sebentar aja. Aku atau kamu. Pelit kalian semua. Kasihan. Kita kasih pinjam aja dia kan teman kita juga. Kamu minta beliin aja sama Nyak kamu. Ya udah deh, aku nanti mau ngomong sama Nyak. Aku mau dari Circi. Aku mau main sendiri aja dulu deh. Assalamualaikum Nyak. Ayo udah pulang. Waalaikumsalam. Lu Halime udah pulang? Udah Nyak. Udah sholat belum? Belum lah Nyak. Ayah kan baru nyampe. Oh iya. BTW, bagaimana sekolahnya? Everything is okay? Oke sih Nyak. Ayah mau minta sesuatu nih Nyak. Apaan sih lo? Emang lo mau minta apa? Ayah beliin squishy dong Nyak. Oh entu, squishy Nyak. Ye Nyak tahu. Nanti Nyak beliin di warung. Entu kan yang anak-anak suka beli. Ye Nyak, emang Nyak tahu. Emang di warung ada Nyak? Ada lah, masa di material. Nyak paham dah. Emang di warung ada squishy apa ya? Ayah baru tahu kalau di warung ada squishy. Yaudah deh, yang penting dibeliin. Udah ya Nyak, Ayah mau ganti baju dulu terus sholat. Beliin Halime kuaci dulu deh di warung. Tumben nih anak, cinta kuaci. Dan dia ngambek, beliin aja lah. Ya, nggak ada kemungkinan lain aja. A few moments later. Halime, nih Nya udah beliin yang lu mau nih. Asik-asik dia beliin squishy sama Nya. Nih pesanan lu nih. Apaan nih Nya? Kuaci ya Nya? Nah, lu bukannya tadi minta kuaci. Nya kok kuaci sih? Squishy-nya, squishy. Pantesan. Tadi Ayah mikir, kok di warung ada squishy sih? Ayah bingung. Nya mau squishy kok dia beliin kuaci sih? Jadi salah nih. Iya Nya, salah. Nya bagaimana sih? Udah besok Nya beliin deh. Bener ya Nya, jangan sampai salah ya. Ya udah, lu sekolah aja yang bener. Ya udah deh. Kuacinya buat Ayah, lumayan buat di sekolahan. Aku bagus nih. Aku juga tuh. Seru ya.
Waalaikumsalam. Anaknya udah pulang loh. Udah sholat belum loh? Lah, Aye ya belum sholat. Aye kan pulang jam 11. Oh iya ye, belum zuhur ye. Oh iya nya, mana pesanan Aye? Udah dibeliin belum nya? Lu kagak sabaran banget ya. Ya nya, namanya juga kepengen. Gimana dong nya? Ya udah, lu tunggu di mari aja ya. Nya ambilin dulu di belakang. Hah? Di belakang? Iya, tadi Nya beliin pesanan lu di pasar. Nya taruh di kresek. Ntar dulu ya, Nya ambil dulu ya. Iya Nya. Nih pesanan lu. Hah? Apaan Nya? Lah, lu kan minta ciki, Pam. Nya, Aye minta squishy-nya. Squishy. Ciki kan ciki. Ini namanya Ciki Halime. Lah, emangnya lu minta apa sih? Sebenarnya sininya HP-nya. HP-nya mana? Aye mau kasih lihat nih. Aye mau minta apa? Ininya, ini loh Nya. Oh, itu mainan ye, bukannya makanan ye. Hah? Nya gimana sih? Makanya kalau ngomong yang jelas maksudnya apa? Bang. Ya Allah Nya, berarti kemarin Nya nggak dengar omongan Aye, nggak ngerti maksud Aye apa. Nya so tau sih, kan Nya kan udah tua. Lu kan tahu sendiri. Salah lagi, salahnya deh. Ternyata Nya Aye so tau. Nah teman-teman, gimana parodinya? Seru tidak? Komen ya di bawah. Kalau teman-teman suka, jangan lupa untuk like, share, dan subscribe jangan lupa. Yang sudah subscribe, Evo ucapkan terima kasih. Nah teman-teman, kalau sudah subscribe, jangan lupa loncengnya diaktifkan. Biar teman-teman tahu video-video terbaru dari channel Evo Tamaidi. Oke teman-teman, Evo pamit dulu ya. Sampai jumpa di video Evo berikutnya. Sayonara.